Timor-Leste no Indonézia sei hahú negosiasaun kona-ba fronteira marítima iha loron 19 to'o loron 20 fulan Agostu ne'e. Timor-Leste sai uma-na'in ba ronda dahuluk negosiasaun fronteira marítima ho Indonézia iha Dili, hahú husi loron 19 to'o 20 fulan Agostu tinan ne'e. Liuhusi komunikadu imprensa ne'ebé GMN asesa, ofisiál seniór sira husi Timor-Leste no Indonézia sei envolve iha diskusaun estruturadu ho objetivu atu delimita fronteira marítima permanente ida entre nasaun rua. Negosiasaun marítima formál akontese hafoin tinan lubuk ida husi diálogu informál, enkontru esploratóriu no troka informasaun téknika sira. Governu Timor-Leste kontinua komprometidu ba rezolusaun pasífika ba nia fronteira marítima sira, tuir lei internasionál no Konvensaun Nasoins Unidas kona-ba direitu tasi nian. Ronda negosiasaun fronteira marítima ne'ebé sei mai subliña dedikasaun kompartilla husi Timor-Leste no Indonézia atu mantein estabilidade rejionál no kaer metin lei internasionál no haburas relasaun viziñu ne'ebé di'ak. Timor-Leste fahe fronteira marítima ho Austrália no Indonézia iha Marsu tinan 2018, ne'ebé Timor-Leste no Austrália asina akordu ida iha Nasoins Unidas iha Nova Iorke, ne'ebé halo delimitasaun ba sira-nia fronteira marítima. Akordu ne'e hetan liuhusi prosesu konsiliasaun obrigatóriu UNCLOS nian. Negosia fronteira marítima ho susesu, Indonézia sei permite Timor-Leste atu kompleta nia soberania marítima no direitu soberania ne'ebé importante tebes ba governasaun efetiva, konservasaun tasi, jestaun rekursu no seguransa nasionál Timor-Leste nian. Ekipa kobertura, GMN.